Kopi? La-an lo ta ho bang la ma jok ke. Laso sunflower si ladak abang war pon dolo pi alo. Anke jo ladak abang last pon jo guys. Vlogs, happy Karbi Anglong. Hello, kardom Karbi Anglong. Pini abangke nelitum ladak la Rongnobi Eco Park alongsi do. Non abangke nelitum mane kadokave ta kesang lo jo, mane la thengpi la hem ta bang song hedi. Kita jo. Guys, do jo, aleng do jo. Aleng do jo. Kevang ave si kong lang guys. Pini ke nelitum 15 jon kevang alam do athe nelitum dak nangjuilo, adim langmepik an, kadokave ta vangnon. Lapen details neli nangpaklang ponbompo, non abang neli hem ta bang song si do, kadokave ta chini. Non abang tangte location angton paklang lapu pon, neli kevang abang dopik. Tangte nanglang thunon details neli paklang pon lapu guys. So guys, jo place neli langmepik an jo. Guys, normally mane tomon vangvik pi hedi, jo, tomon vangvik domepik, nanglitum ta vang-o, ladak hedi, Rongnobi Eco Park lo. Jo, mejang bang jang jo. Kadokave ta, paklang ponbompo, nanglang bompo guys, lohai paklangpo guys. Halahai lohai theklonglo jo. Tomon vangpik vangpik guys. Jo, kap mehai ta kesang lo. Jo, lapu na jirpo kava ta kesang lo jo. Dei ko kava. La angton kedo-an la Rongnobi Eco Park along kedo-an ason an ke nelitum si la decoration do bonai pon guys. Lasi non abangke nelitum a-team thepi lang. Lasi kadokave ta paklang pon nelitum a-team jo, lake nelitum a-team lo lake jo. Lake nelitum a-team side lo lake jo. Latum non ladak hala, pilo ho, dam kebonai pi alo ladak dam. Ke hala angsong langsun nangpaklo pu la, ladak lo langsun guys. La dam bonai pu jo. Scenery langmepik guys jo. Kadokave ta lang, koplang lo lake details nangtum kejui ke ini korom lo guys. Mera lo langmepik. Oi, nangmen solo? Amen ave. Nangmen ave. Amen ave thoko lake. Thitang lengbo. Oi, nangmen solo? Ta akam ke, akam keklem ke ka kethe ni. At ingnek rat lo guys neli ke. Jo mil-ang, mil-ang jo. Okay, jo mil-ang, mil-ang jo. Line by line lo jo. Line by line lo jo. O langmepik lo guys jo, langmepik jo. Jo. Jo, top jo. Labangso mil ta jo nangpapubom lo guys jo. O guys jo, langmepikpik an jo. Non aling asam apor labangso inglong kangtui kelang methu ke guys neli paklang lo jo. Langmepik an lo guys lake. Hemtap, hemtap ta dolo. Non bonai ponbom lang guys, labang non nelitum bonai ke drain. labangso alang pusi vanpo. Kaike ke machine pensi, labangso machine pensi parsi bomlo pu lo, amat ke laso pukhuri along pleng un-edetlo. Lasi ke non ladak stock po, laso alang si ke pu vanpo, direct dak vanpo. Lapulo yo guys, netum non bonai bomlo. Tangte lang netum ke decoration la cement akam an ke netum si orlo guys. Kadokave ta vang pote lake netum ke order sim lo, nangtum theklongpo. Non netum klem bom lake. Yo. Lenghan ladak tak-etlo, ladak tak-et pen anpar ke non dak mosla thokpo, anpar ke ladak la. Chong thak lapu drain, mane dam hedi lapu ketengpo. Lasi kadokave sitame nangtum vangji pulo tangte ladak a-place langmepik an. Lasi normally kadokave ta nangtum kijui kelang pulo tangte, ning cheparong adim pulo tangte nangtum kevang kenangsotlo. Inut along ingkoi koi ticket enlo pote nangtum details angton kedo-an ke langlong-etpo lapen juilong-etpo, damlong-etpo, dolong-etpo. Lalo yo tondon atum. Bonsitame netum bai kam klem pina pusi dak ke ticket en-elo he, netum bai la kam pachun pipon bomlo, netum la jitu alai hui kam an ke netum si enpon laplo. Lasi details nanglang thu bom guys, tangte angton kecheng menjut kedo-an ke nangpaklang pon bom. Dak ke atumi than ko. Kopi? Ladak amanghu along abang ke la. La anvelo ta ho bang la majon si pulo ke. Pichoi la. Guys, alam abang ke. Langmepikpiklo, hemtap, hemtap ta dolo ya. Hemtap dolo. Selfie point lo lake. Selfie point puson lo, nangtum dak photo chiklik melo. Dak ingni kang nangpo, dak ingni kang pen lo pote. Dak photo chiklik longpo guys. Ya. Lake arong lo ke guys. Lake ya. Laso sunflower si ladak abang ke war pon dolo pi lo. Anke jo ladak abang ke love si bonai jo guys ya. Direct dam thol te pu sidha puna dampo. Hapu dak inut banghini do. Kurinar. Langpiklo guys, dak dak ni adim dolo, dak abang isi atibin dolo, langmepik anlo guys ya. Chalo ni mira pulok dari tha. Puna langmepik anlo. Place langmepiklo no lasi. Langmelo guys. Dak abang ke main mate kesang labangso adim lo dak abang ke. Details paklang ponlo guys. Dak abang pukhuri lo. Kadokave ta pachini ponlo guys, dak abang pukhuri lo, lapen lapu abang la mil ang, mil ang di langmepikpik an jo. Jila an bak lo puteng ke dak telong dak vanpo, non la ningkreng ke dak telong vanpo, ladak jam thepik anlo guys. Jam thepik anlo, laso jam ke lake mane telong, ladak telong si vanpo pi lo. Hei, ti chalo na, ha? Phaltu siri ko. Yo, hala puta klem loklok lo. Yo. Puta kechok lo lo. Mil chok lo lo. Pi pi mil lo lake, chini mana? Jira. Mil jira. Wah, jo guys jo. Lam pipe abang alu kroi bom ya lo, machine pen saidelo jo. Jo guys, adung paklang pon. Lake dongkol ke kali guys lake. Lake dongkol ke kali lo. Highway ari ri lo la, highway ari ri hedi la sut gate lo mati. La Kangchilangso kedam la sut gate, main gate hedi labangso ari si ke-e ponlo guys, dak ke jo. Lake non e pon bomlo, lake tovar lo. Lapen don ri ke hu ponlo guys jo. Inglong langmepikpik guys. Lalo guys, kadokave ta nanghumri non, langmepikpik anlo, non aphrang son kalilo. Jo adim adim mil langmepikpik jo guys jo. Mil saidelo guys. Mil saidelo. Mil, mil guys, mil. Mil saidelo, kadokave ta vang. Selfie chinepji puta mil langmepiklo guys jo. Selfie le nangtum chenji puta. Adim langmepiklo, ingjang lo. Lasi guys, tangte nanglangdun bomnon, neli nangpaklang pon bompo dit. Labang pini nelitum keklem apor lo guys, langme langno stamina atum comment along thannon. Lapu abang lang pali po ya lo, laso alang abang palipo, la keponji ke halaso pukhuri along, ladak pukhuri along lo guys, mane dak hut plot po pi alo athe, la hut plot ple pulo tangte mane labangso alang hadak chethai the pulote haladak abang langsan hek titi lo lalo. Lasi non lahai bonai pon-elo pini, nelitum patang pon-elo ya. Lake completely tanglap lo guys ya. Angton tang-elo guys. Lo guys. Anchot lo guys, hapu ta abang. Muli dovek yo, place lang mepik an ya. Kiju kelang adim pute dak abang mepik lo guys, lasi kadokave ta nanghumri non, lapen nangjui non. Kam klem ta kelak lo guys, non abang ke kesang lo, pini kelang chot lo guys, kadokave aphan sitame paklang ponlo, details angton pen, ladak abang ke la tang pon bom lo, lalo. Kadokave ta non ningkreng ningthi apor ke nanghumri non, lapen ke nangtum nangjui non, jo la a place lang mepik an lo, mate adim lang me-o lo, lasi kadokave ta nanghumri non. Tangte, la-anchot lo. Bye bye.